Bí ag léamh is Míle uachtaráta úl. Is maith le Seán uachtaráta. Tá uachtar ráta ag Seán anois. Ó ar sa Seán nach deas é seo. Tá úl ag Léamh agus tá sé ag ithe. Is maith le Léamh úl. Tá sé seo go maith ar sa Léamh. Féach uachtaráta agus úl deas. Is Míle uachtaráta úl. Gunna, mór, nua. Is le Seán an gunna nua seo. Tá sé an deas. Tá an gunna seo mór freisin. Tá sé mór deas. Tá gunna nua eile ag Léamh. Féach, níl an gunna sin mór. Is le Léamh é sin. Níl sé mór, tá sé an deas. Gunna, mór, nua. Is mailm, thug, dó. Is mailm cácha millis ar sa Léamh. Thug mamaí cácha millis dó. Ó ar sa Léamh is mailm é seo. Féach, tá Seán ag ithe freisin. Thug mamaí cácha millis eile dó. Tá sé sin go deas anois ar sa Seán. Is mailm é go mór. Is mailm, thug, dó. Tháinig, an nullig, fór, gúna. Tháinig an nullig. Is mailm an nullig ar sa Léamh. Is mailm an nullig go mór. Fór Léamh gunna mór nua. Fór Seán léaróid nua. Tháinig an nullig. Fór Lucy gúna deas nua. Fór Róisín gúna freisin. Tá gúna Lucy agus tá gúna Róisín go deas. Tháinig, an nullig, fór, gúna. Sant Nicholas. Bregán, ceann. Tháinig Sant Nicholas. Fór Seán Bregán. Thug Sant Nicholas an Bregán dó. Fór Léamh ceann eile. Féach, thug Sant Nicholas gunna eile dó. Fór Seán Bregán agus fór Léamh ceann eile. Fór Lucy gúna nua. Fór Róisín ceann eile. Sant Nicholas, Bregán, ceann. Amach, hit, ina lí. Rit Seán amach agus hit sé. Anois tá sé ina a lí. Bhí sé ag rit agus hit sé. Tá Seán agus Léamh ina lí anois. Hit siad. Níl Lucy ina lí. Níl Róisín ina lí. Bhí siad ag siúl. Amach, hit, ina lí.